Грошай, бо жыве ў табе. Няма рынку, няма цаны, святое тут. Бог не мае цаны, ён цячэ ў табе, духоўнасць не можа каштаваць грошай, адчуй, няма ўваходу, няма дамовы, няма цаны, святое заўсёды вольнае. Душа жыве святлом, праўда вольная. Няма храма, няма настаўніка, няма гандлю. Бог не мае цаны, ён цячэ ў табе, духоўнасць не можа каштаваць грошай, адчуй, няма ўваходу, няма дамовы, няма цаны, святое заўсёды вольнае. Бог не мае цаны, духоўнасць вольная.